If you dey look me korokoro or you dey hear me whine whine, na im be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na Koko of the Matter. My name na Ezugo Chukwudi. As usual, on top of Koko of the Matter, na the koko wey dey inside the matter, na im we dey always discuss. And based on say we dey look like prophets to check say if we do something well, bad thing no go happen to us. We don carry our eye chook go front to see the things wey be say Nigeria suppose do so that our economy go balance after this yamayama coronavirus disease period comot for inside obodo Nigeria. Remember, all the advice wey be say our experts dem give us, to not dey touch your eyes, your nose, your mouth, to dey wash your hand with soap for at least 20 seconds, to dey use alcohol-based hand sanitizer, to dey observe social distancing. Abeg, make we continue to dey do am o. No talk say, Oga Presido talk say from 4th of May, people fit go back, make dem dey do wetin dem dey do. No, the fact say Oga Presido don lift lockdown, come put curfew small, based on the way wey be say every state go practice am, no mean say coronavirus don comot o. So this na the time for all of us to ginger so that we go dey safe. Make we comot the talk about coronavirus and talk about the economy of Nigeria. Una go don hear say plenty people don come and talk say, "Ah, we want to donate 50% of our salary. We want to donate our March and April salary. We want to donate this amount." Some big, big billionaires inside obodo Nigeria, they don dey drop big, big money onto this coronavirus fight. And in fact, the way wey be say oil price don come down now, in fact, if you enter Madam Electric shop, go buy beer and pepper soup, you be big boy, because oil price don cast, the thing don come down. And if you check the economy of Nigeria, oil, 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 na im our economy dey always dey shout. Even though they no talk about diversification of the economy, today we wan talk say with all the pressure wey COVID-19 don put on top of our economy and the fact say oil price don come down, wetin be those things wey we suppose do as obodo Nigeria people so that our economy after COVID-19, the thing go balance for ground, e no go dey inside hospital dey shout, "I need blood, I need blood." To follow us talk this particular one, na person wey be say when e come to economic matter, when e come to finance matter, im be expert. I dey talk of Ibrahim Shellen. Oga Ibrahim Shellen, welcome to Koko of the Matter. I greet you, Chairman. I greet you, Oga Ibrahim Shellen. And like I talk, Oga Ibrahim Shellen na the MD, Credent Investment Managers Limited. Make we no talk too much. Make we just go straight into our matter. Oga Ibrahim, if person go hospital, go meet doctor, doctor go check am, that is, examine the person, come tell the person say, "Ah, this thing wey dey do you, e dey bad, e dey good." You now, you be doctor of economy. I wan make you look Nigeria economy with the eye of expert. Tell us, as Nigeria economy dey like this now, wetin be the condition of Nigeria economy? My chairman, may I just tell you say, the economy now dey critical. How doctor go talk am? You don go, you don do diagnosis, you don see say wahala dey. But still, you no wan tell yourself the truth. Instead, na prayer warrior you dey go look for instead of look for medicine to heal your problem. Na where Nigeria dey today. Hey, Oga Ibrahim, I wan even call you doctor. You be economic doctor. Nigeria economy now dey critical condition, and hey, okay. The good thing be say when person know the problem, the person don already dey solve that problem, because if you know, you come begin dey seek solution. Everybody inside obodo Nigeria now don understand say our economy dey critical condition. Now make we come start from the things wey be say we do wey put us for this critical condition. I go like make we first discuss the problem first before we come dey discuss solution. Person wey go hospital dey shout, "Headache, headache, headache." Doctor go ask am, "You nod concrete, you nod iron, you use your head stop mole well, wetin happen?" Now, wetin be those things wey we do wey put our economy inside this critical condition wey be say the economy dey? Shey na say we dey build hospitals, we dey build schools, we dey build road? Wetin be those things wey we do wey put our economy for this kind critical condition? Yeah, okay, this your question dey loaded o, but may I try answer am. You see, this problem no be today e start. The problem be say when Nigeria dey hammer, when we dey collect plenty money from oil, we suppose dey save am small small. But wetin we do, we don use am party, we don spend all the money. Hey. We no build house, we no build hospital, we no build road. We just dey jolly dey go anyhow. So now the problem be say money no dey ground again. Hey. And all the thing wey we supposed to do before, the thing don come catch us now. Hey. So now, oil no dey sell anymore. So the problem be say we no get money anyhow anymore. So how we go do am? Okay, That na the problem. Oga Ibrahim, Again. I dey very sure say everybody wey dey inside obodo Nigeria now, they don get idea of wetin the problem be. You talk say the time when be say money dey touch our hand, instead of make we use that money do better thing, e be like say we just dey use am dey pop champagne, dey order small chops, jollof, dey do party, dey spray the money anyhow as if say the money no go finish. Na why we dey this kind condition wey we dey. Okay, good. We don know the condition of Nigeria economy. We don know the things wey we do wey carry us come here. Before we come begin dey think of how to address am, I wan ask you, because they say person wey get mind, once the person reach doctor, the person go tell doctor, "Doctor, tell me, am I going to survive or I'm going to die?" No be me o, I just dey use the example. I will live long. Oga Ibrahim, the economy of Nigeria now, the stage wey our economy dey, we get hope, abi make we just carry for sale, write am on top of bucket or plastic, put for on top of the roof of Nigeria, make we sell the country. Any hope dey for this Nigeria economy? If we sell am, we go get buyer? Hey! Na the question be that. Meaning say na even accidented. If we even sell am, buyer no go come. Hey, oh God, oh! No, you see, the problem be say every problem gets solution. But we must tell ourselves the truth. Now, the truth be say, what are the issues which I don mention before? We don carry plenty people, don load am for inside government. We no sabi pay am. So government sef no fit pay salary for all the people wey dem gather put for inside government. We get road wey dem no build. We get hospital wey dem no build. We get schools wey dem no build. So the problem dey plenty. So we must tell ourselves the truth. Say, okay, look, this critical situation where we dey, where we go start to resolve the problem. The oil, maybe the oil be the only thing wey we dey sell for market. We fit find something else wey we fit sell for market wey go bring us money. Now, some of these things we need to start to dey address for our economy now. Okay, Oga Ibrahim, e good as you don give us hope. Say no matter wetin get problem, solution dey. So I dey very sure say Nigerians mind wey go up before, the thing go don begin dey come down. Say, okay, no matter how the problem dey, solution dey. If we do the right things. Now, those right things wey we go do, if we want make our economy better now, na im we go begin dey chook eye on top. But first, Oga Ibrahim, before we begin dey talk of the right things wey we go do, make I ask you, from when I small for inside this country, if I dey read book of economics, I go dey see diversification. That one mean say you dey use this hand dey collect something, dey use this other hand dey collect something. Meaning say something dey touch the two hand. And I remember say the previous administration of Goodluck Ebele Jonathan, dem bin dey talk of economic diversification, meaning say our economy, dem wan comot from say na only oil, oil, oil to other things. Make I ask you, with the small history wey I know, the green wey dey inside our flag, dem say e represent agriculture. The black background or shield wey dey our coat of arms, dem say e represent better soil for agriculture. So people don talk of groundnut pyramid for the north, cocoa for the southwest, oil palm for the east. Oga Ibrahim, as the expert, I wan ask you, this oil, you think say dem no use this oil swear for us? When be say our eye no fit comot for this oil, why this oil come turn to curse instead of gift for us? Oga Ibrahim, na you be the expert. So you see, you don talk am o, me sef na so I see am. You see, the problem be say the oil na fast money, na quick money. Eh? Na like wey Yahoo boy go see something wey dey sharp sharp. You no go wan enter market to work or to sell something. You see that oil, eh? We don dey drill am since before my time sef, and the thing just dey comot for ground. Eh? Now, if you look at the agriculture, person go enter farm, go plant something. The thing go take 3 months, 4 months before the thing go comot for ground. Eh? And then when the thing comot for ground, you go dey look for person wey go buy am for market. You see the problem? But the oil now, you go just chook something inside ground, oil go comot. You go find person wey go buy am sharp sharp. So that one dey easy. But to enter farm, plant something for ground, allow the thing comot, make the thing even be say na quality something wey person go buy. That one hard. And if we for dey do am since before this whole oil thing don start, we for reap the benefit. But since we no do am since, na why we dey get problem now. You understand? And this agriculture sef wey we dey talk, supposedly na supposed to be for internal consumption. Now, we suppose use agriculture to feed everybody for inside the country before we dey start talk of to sell the food. If you dey farm, you no chop, and you wan sell the food, na wetin you go use chop? Shey you understand? So the agriculture na just a one method of diversifying the economy, but no be the only way. We get mineral resources everywhere for this country wey we no tap. Enugu State get coal wey we no dey use. For the north, they get plenty, plenty gypsum. They get diamond. They get all these things wey we suppose dey tap, but still we no see sense to go dey use those things. Okay, Oga Ibrahim, make I just hold you for that place where you talk. I wan ask one question, and after you answer am, we go just enter inside one small break. Before we come back, come dey break all the things wey be say dey cause problem for this country so that our economy go better well well. I wan talk about our leaders dem, because person wey dey lead na the person dey front. And na everything wey the person dey front dey do, na everybody wey dey back go dey enjoy. Talking about the economy of Nigeria, shey na say we no get the right people wey sabi the thing to lead, or we get them but they no get interest, or we get them but they no dey allow them do wetin they wan do? Because if, for example, we dey hear of names like Professor Chukwuma Soludo, we dey hear of names like Emir Sanusi, wey also na prof when e come to, you know, book wey be say him don read. We get this kind people wey be say for the whole world, Ngozi Okonjo-Iweala, dem dey call them, dey ask them for advice. We get them for this our own country, and e be like say the motto of our economy na reverse e dey always dey. I wan ask you, Oga Ibrahim, even you too wey be expert, shey we need to kill cow, use do sacrifice before una come out, come dey help us? Abi una don give up on Nigeria? Wetin dey happen with all the better people wey get sense wey we get for this country, Oga Ibrahim? You see, the thing be say, as we dey now, we dey talk, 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 we dey talk. No be say we no know the problem. We don know the problem. Now, na the political will to drive the solution be the problem. You get? So I fit go talk now, talk, talk, talk. They say this one dey speak English. The person wey dey seat now, dey look say na 4 years him get for inside the power. So you no get time when you start to dey tell am say, do 10-year plan. The person go just look you say, "This person, abeg, comot for my front." I hope you understand wetin I dey talk. So the problem no be say we no know the solution to some of the things wey dey happen for Nigeria. Na the political will to drive all these policies be the problem. Okay, Oga Ibrahim, this first part wey we don talk now, we don identify the problem. Now you don talk something, political will to solve all the problem. When we go this break, come back now, I go like make you come begin dey break am down. All the things wey we get for different states inside obodo Nigeria wey you think say if we use am alongside agriculture too, we go fit ensure say this our economy go bounce back, because the way wey be say Nigeria economy dey go like this after COVID-19, make e no be say all of us go wear uniform of the country wey be say we dey owe them money, and then we go begin dey work for their farm. When we go this break, come back, we go continue our discussion with our ogbonge visitor, Oga Ibrahim Shellen, wey be say when e come to expert things about finance and money and economy, him be number one. No go anywhere, we dey come back. Welcome back to Koko of the Matter on top of the Chairman Television Station, Wazobia Max TV. My ogbonge visitor, Oga Ibrahim Shellen, him dey give us all the information as e take concern the Nigeria economy. We talk say on top of Koko of the Matter, na the koko wey dey inside the matter, na we dey discuss. And wetin we dey try do, na to discuss the matter, Based on the way we don see am say if we no do this thing well, problem go dey o. Today focus na the economy of Nigeria. We talk about all the pressure wey be say coronavirus yamayama disease don put on top of Nigeria economy, and the fact say oil, the thing don dey useless now. Person fit enter inside mama put, go buy plate of food, and the person go be big boy for where oil dey, because the thing, the money no dey, the thing don dey useless now. E be like say na now na him our eyes don open. For the first part of the show, Oga Ibrahim bin talk about the problem. He talk about all the issues wey we dey face, but he talk one thing wey give everybody hope. He say if we do the right thing, we go see solution to the problem. This second half wey we dey now, na the right thing wey we go do to get this solution, na im we dey find. Once again, Oga Ibrahim, welcome to Koko of the Matter. Make I no waste time, make I just go straight into the next question wey I wan ask you. If Nigeria now wan position our economy so that the leg of our economy go balance for ground well well, and Nigeria economy go come dey move go the permanent site, where we must start from today? Okay, now you see, they get one saying where they say, "Failure to prepare is preparing to fail." Eh? That means say we must even put plan in place. Now this plan no be 1 year, 2 year plan, 3 year plan. No, this plan must be say we don dey look 20 years ahead to say where we want take Nigeria. You understand? No be to just talk say, "Ah, make we just survive for 1 year, and then next year we go talk say, make we just survive for this year." No, no, no. We must look and say, for the next 20 years, now where we want to position Nigeria. Eh? Now, we look at, first of all, the constitution itself, the founding constitution of wetin dey hold Nigeria. Eh? That constitution, we must look am say, na people you create that constitution. Abi we just carry am do cut and paste from another country. We must look that constitution. Eh? They get wetin they call Land Use Act. Eh? Land Use Act say anything wey dey below ground for below soil for Naija, na federal government go own am. You understand? That means say states wey get natural resources underground, they no fit tap am. Na federal government go tap that natural resource. So you see, the problem be say states go just sit down. Nothing dey happen for states. They say na only agriculture they fit do. Some states sef, they no even fit do the agriculture because their soil don finish. You understand? So we must look that constitution first and say, what are the things that are stopping the country from growing from the problem where we dey now? That constitution, all the big, big lawyers wey get grammar for this Naija suppose sit down, look that constitution and say to themselves, "Okay, we need to challenge this constitution and come with a new constitution that will solve Nigeria's problem." Land Use Act number one. That means say state fit go out, go look for investors wey go come, whether na limestone you get o, whether na gold you get o, whether na silver, whatever you get for your state, you fit go out there, look for investors wey go bring money. That money go come create job. That job go create tax for the state. The state go now fit pay salary. No be just to dey sit down, dey wait for federal government. When oil come now, federal government go call everybody, all governor, they go come sit down for Abuja, come share money every month. That one, no, e no dey sustainable again. We don see am say this thing no dey sustainable. Oil now, for the next 1 year now, we fit be say nobody dey buy oil again. So that means we get wahala for this country. You understand? So okay, so you don talk say the first thing wey we go address now na say that one about some people na dem get one thing, other people no get another thing. Make we cancel that one so that every state go fit go out, go find the things wey be say dem get, use am well to see say dem make their own life better. But I wan ask you, Oga Ibrahim, e be like say most times for this country, like you talk, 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 no action. Starting na im we dey get, we no dey get finishing. E get anywhere wey dem suppose write am inside our law book for this country, say, "Okay o, oya, see as the matter be now. Federal government, do your thing. State government, do your thing. If you no do am, you go suffer." Because since I small, this country, our governors dem, every end of the month, dem go carry waka go Abuja, go collect something, come back. Dem go spend am finish, dem go come dey wait for another end of the month to go Abuja, to come back. Shey dem tie their destiny for Abuja? Wetin be those things wey we go fit put inside our law wey go make our law strong, so that governor wey be say e no do im own well, the person go receive punishment? Na wetin I dey talk again. You see, the thing be say that governor sef, when he collect money, he get salary to pay for his state, but he no go pay am. Hey. You understand? If he sit down on top that money, oh, put am inside bank for 3 months, 6 months, come dey tell the workers say, "Ah, money no dey o." Eh? So these are na some of the problem wey we dey face for this country. If we no allow states to go enter market, look for their own money, we go continue this problem again, again, again. Every year we come dey talk the same thing. Eh? The federal don try for years. They don dey try. They don dey try for us. But now they must release some of the power, allow the states to now go out, look for their own money. Na the only way this country go fit survive. Okay, Oga Ibrahim, e get one thing wey be say you mention, wey be say as you mention am, I bin write that thing down. I jot am down. Say I go still ask you that very important question later. You talk about how people dey plenty for government. Say government dey big, and you know we dey pay this one, pay that one. For Nigeria, you go get senior special assistant, special adviser, personal assistant, assistant to the assistant of the assistant, different different position, different different money. One person go get this aide on new media, old media, back media, front media, up media, down media, spiritual media. Every, e just be like say government na family business. Come chop, come chop, come chop, na our turn. How we go take fit ensure say the money wey we dey spend for government, e no too plenty, and dem go spend for them well well, because na our work na dem dey do. But the things wey dey most important, like education, security, healthcare, infrastructure, we go put big big money inside and we go dey see the result. Make I ask you, Oga Ibrahim, e possible for this Nigeria? E possible? E very possible. Again, na wetin I dey talk. You see that constitution, na where the problem dey start. Eh? The constitution na like the Bible for the country, or the holy book wey dey guide the country. Now, that constitution talk say somebody wey they don appoint for Senate, abi House of Rep, go sit down, collect salary. Whether they do o, they no do o, they go collect big big money. Eh? You see, in other countries wey get sense, when they appoint you, say, member of parliament, na just allowance they go give you. When you come sit down, say, "Ah, yeah, they see the problem for my area o, we must create law for my area o." Wetin they go do is be say they will give you allowance for say well done, for say you don come to address the situation, but they no go pay you salary. You see, that way, you go get people wey get proper mind to enter government. But now wey be say government na just somewhere where you go enter, just hammer. Whether you do or you no do, you know say when you don enter that place, na hammer you don hammer. Eh? That na where the problem start from. If we come change that thing, wey be say na person wey get proper mind go enter that place, for the people wey dey serve, then we will see some solutions. Okay, make I come ask you this one, because na something wey be say we don notice. One government go enter, say, see the plan wey dem get. After dem do maybe 4 years or 8 years, dem comot. Another government go come enter. Maybe because the party no follow the same party, or the caucus no follow the same caucus, dem go come change everything, come go start again from the very beginning. E come be like say we go take 10 steps forward, 100 steps backward. E get any way wey we go get maybe national policy or national plan, or even if we look the regions, maybe Southwest, Southeast, South South, or all the states for Nigeria go get one particular plan wey be say everybody go know say, okay o, na this plan we dey follow, 10 years o, 20 years o, 30 years o, 40 years o, 50 years, na this plan. Make e no be say one man go just come tomorrow talk say, "I don't like this plan. It's not our party plan. Let's cancel it." E get any way we go fit get any national plan? Na wetin I talk earlier. You see, the problem be say for Nigeria, na personal interest dey drive our policy. When somebody enter power now, you go look say, ah, maximum na 8 years e get for that seat. So the planning go just be for 8 years. But if we sit down, look the country, everybody gather together, say this country na our own. Nobody else fit drive this country like us. So we go look and say in the next 20 years, na where we wan position Nigeria. Anything we start now for to develop the country, e go take at least 20 years for us to see the benefit. You see China wey we talk about now. China na 30 years e take China. China take 30 years with one policy to get to where they dey today. So na the same thing Nigeria suppose do. Forget whether you be from north, east, south, west. Forget that one. Na one Nigeria we dey. When you comot for this country, nobody go care say you be from the east or from the south or from the north. Na Nigeria they go call you. Na the same green passport we get. So all this one wey people go start to dey look say, "Ah, no, may I just concentrate, may I just chop for my own, or may I just do for my own small side." E no go work because we don see am say in the long run, na the whole Nigeria go suffer. If we no dey produce enough food from the north, in the south, food go cost. If we no go produce all these palm oil from southeast, if we no dey produce all these things from south, the north go suffer. So na all of us go suffer this thing together if we no dey see am. But we must sit down, talk ourselves, look ourselves and tell ourselves the truth. Na where we wan position Nigeria. If to say we come talk say, in fact, you know what, we don't even want the Nigeria sef. Make we all scatter. Go. If na the truth wey we wan talk, make we sit down tell ourselves the truth. Because the problem be say, this one wey we dey sit down, dey just continue dey go. Make we just carry dey go every year. At least we don survive this year. Next year we talk, at least we don survive. E no go work. It is not sustainable. Oga Ibrahim, thank you very much for all this wisdom wey be say you don share. I dey very sure say our people dem when dem dey watch for house, dem don learn say no matter how the thing take bad reach, if we do the right thing, we go get solution to this our problem. And no be just for us to just say we dey pray say make Nigeria better, make our economy good. We go also work. Thank you very much, Oga Ibrahim. We appreciate say you carry come. Our people wey dey for house, we dey always dey talk am say Nigeria na our country, e no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. Remember, as Nigerian, you get responsibility. Sit down look no dey work again. Una bye bye.